Imbaga rabi tayo amin kailyan. May katlong aldaw ti Abril dito may katlo adaniw para iti panakarambak ti Abril kas na bulan ti literatura nga Ilocano. Iti dito nga kanito ti trataren kinbasahan tayo ita arabi ka dito biyag ni Labang nga epiko nga Ilocano ang mapapati a sinurat ni Apong Pedro Bucaneg. Sigun iti sukisok ni Apo Pedro Bucaneg ket may sa bulsek manurat napidot dagiti papadi ket pinadakkelda sinursurwan damat nga nagsurat ket ti kangrunaan wano ti kakaisuna putar na nga naala dagat detoy biyag ni Labang pwede makapanatnag no pudpud no daytoy isu ti kuna dagiti papadi tada ito'y version ti biyag ni Labang ket hinted ni Padi Gerardo Blanco ken ni Apo Isabelo de los Reyes ket na isariya daytoy iti pablaakan ni Don Belong nga El Ilocano kadagiti bilang ng Disyembre 1889 aging iti Pebrero 1890 karaman ti pataros dito iti Espanyol naisurat iti forma a prosa kuno pasalaysay dito a version ti biyag ni Labang isu dito iti nanipudan met ti Paraino version kuno impablak ti imprenta Paraino Hermanos sa J. Calasio Pangasinan ada iti mata version ti basaran ni Leopoldo Yabes kinapundo na day version ni Apo Leopoldo Yabes kasla inedit na laeng daytoy version ni Apo Isabelo de los Reyes inurnos na ti linya na pinagbalin na sagupat a linya manipot iti original daytoy nga agduduma adda 5 adda 4 adda 2 nga linya ita daytoy nga version met ti impataros tayo iti Filipino sinuro tayo ti lalabindalawahin so nudda por mga surutom nga may nagipataros ka at dagiti mapasamak panagigkat, panagkisay, panagnayon tapno umiso iti iti pakaypatarosan na forma no pay kasta dito yung inarami tayo pataros inedit ni di Professor John Lida Saga and by ti proseso dito yung proyekto napagnumuan nga adapay literar apataros na para iti nalaklaka panakaawat na para kadagiti akademiko ken kritiko so iti dito gundaway mangbasa tayo iti paset na iti paset nakidangadang ni Labang kadagiti igorot when gayam kas panagam amiris tayo iti daytoy partuat parnoy iti literatura nasaya at mat daytoy ta adda na alaw ni Apo Isabelo de los Reyes
kasto sinurat no paisan tayo talaga mapanagnagan no dahito ket inaramid ni Apo Pedro Buganeg unupod puno a tao ni Apo Pedro Buganeg ngem tinasayad ditoy adda may isang sinurat nga inusar o inayon ni Apo Belong Don Belong pamaneknek kadagiti Espanyol nga sakbay pa iti ayda addan dagiti sinurat o addan dagiti partuat parnuay dagiti agnana diti disso particular kadagiti Ilocano nga adamot ten kultura tayo iti panagdalot ta dito nga epiko ti kangrunaan wagas monoporma iti panakaisalaysay na iti panagusar iti dalot ket naman tayo nga maidaldalot daytoy nga epiko kadagiti parbangon nga panagin inudo dagiti Ilocano sakbay da nga mapanagtrabaho so dan mangidalot iti epiko biag nilamang no amoy no aware kayo iti hudhud dagiti dagiti ipugaw isalsalaysay damot daytoy bayat ti panagani da so customer daytoy biag nilamang may dalot bayat iti panagin inudo ano panagsasagan dagiti Ilocano sakbay da mapan ka dagiti wenno talon da wenno bangkag da so adto iti paset ti epiko ngayon tayo basahin. Tanapan namet nakitan daytoy banga-banga ni amanan tanapanda sinarukang ngayon pasango iti dayaan ay igurot aburikan ta sumalud sudak man no anyat nakabasulan ni ama nagapuan rebeng namet abayadan ay pagayam mi alamang rebeng namet asubliam di balay ngay nulugam no sanket may kadwakan tay di lalaki ayang amam ay igurot aburikan jak lamam nek gayam nudakdakay lati kaya ayam sika igurot a kapitan sika bumakas ti pagnaganan pendamet akartaan dardarat ken padang ijay balbalay ijay nueban ijay dugadog ken tapaan ijay mamuukan ken kawayan ijay amanggabon ken kambang ditoy lipay ken kaparyaan ijay sumadag ken lukutan ijay tupinaw ken baudan ijay sambangke ken luya ijay bakong ken sasaba ijay tebteb ken bakayawan ta idinto anabilityan ti inilin-ili a kabangibang tamatuyutoy dapiman ngem kasdamanok a makurkuran dagitoy igurot aburikan apayaunay ket tirwaydan ta saan nga ammo ti kaadudan napanamet inaprusan daydi bato dilawlawigan limmag tuwa namin pinsan nilalaki anilamang anapan iti katayakan ket pakpakupaken nan daydi kilikilina ken sellang idilupo nga agsidurmang ken takyag na nga agsidurmang ni lalaki yan lamang ita talakubendan kas kalawa ti papanganan ni lalaki aya ni lamang tay dintuwa na lakubdan rinugyan da binulusan ti inda panagay ayam ni lalaki yan ni lamang kasla tumudo iti sardam tigayang agdisso ken lamang arakupen na mamimpinsan
takasla umawat iti inapugan kadagiti gayang ngagsasalupang. Idinto a maibusan dagiti gurot aburikan ti duros pika ken gayang tadi dalayeng na diswan nilalaki aya alamang. Ket kinunana kadakwadan bumalisek met itan uksutan kamet akampilan bukala apagtalkan. Intagbatnat iti dagan day didimket iti kampilan isut napan nakinnan dakkel unay asumang tapno dida maorasyonan. Ay igurot aburikan daanan dakngad itan napan na pinayapayan di angin mga ragatan isut kadwa na anapan sa dimuklos anamimpinsan kasla nagpatpat itinamban agpadpada anangan di agawid ken agpapan day di igam aya nilamang. Naprit da namin pinsan tamay salat na bunaan nga napan na nagang angawan sa nantuket iniggaman day di igurot aburikan. Ita kanibusanam napan napay ginusingan napan napay binuldingan sa nantupay piningudan napan napay pinukulan sa nantuket inibatan day di igurot aburikan tadinala kinaasyan. Nagyam nakapo so dayan apasat ti epiko kat ti personal ama ko na tayo ti dating epiko kat medyo saan unay nga nasaya at itibiyang dagiti kakabsat tayong igurot nagbalindamat a kontrabida ti dating epiko dapat dagiti bagbagada nga inusar dayto dagiti papadi pinagbutbutan kadagiti taga bambantay tapno mai durasda ti relihiyon Kristyanismo. So dayay nagbalin na kontrabida dito dagiti kakabsat tayo nga igorot. And timot lang nagtarayan dito yung epiko kat kalpasan ti panakidangadang na istorya dito dayay panagasawa da Don Juan ken ni unayan nga ina ni nilamang as nayanak kayan anak ba lang nilamang kat makapagsaon sinapol na ti amana nga daksanggasat tiniliw dagiti igorot napan na sinapol di amana kat bayat iti kadana iti bayat iti panagdalyasat na nasalaw na dagiti nayon nga naging ginamul na. So tapos nakidangadang kadagiti igorot idi bimaba napan nagdigos ijay karayan amburayan nakidangadang iti buaya kalpasan na napan sinapol ni Doña Ines Canoyan ket bayat iti panangsapol na uni ipapan na iti lugar ni Doña Ines Canoyan nasagang na ni Sumarang karibal na naglaban na kini Sumarang and nagtuloy iti papanan na dyan ni Doña Ines Canoyan napan na indatag ti bagbagina nga nagasawa da kini Doña Ines Canoyan idi nagasawa dan batang namot nga sapulin da jay rarang ket iti panangsapsapol na iti rarang naganatin kinanti dakkel nga ikan ti berkakan nga ikan o berraakan dakkel tingiwan nga ikan idi nakanda jay idakkel nga ikanan nagsapol mat ni Doña Ines Canoyan iti mapan mangsapol ken nilamang nabirukan na ni
Apo Marcos hanapan ng batok kini ng batok iti tulang ni lamang sa idi dinabatok na di tulang ni lamang tagdan pinagbiagda kadwa na dagitay manok kin aso ni lamang so di nagbiag man ni lamang nagbigdan naragsak yan ni Dunyanes kano yan kasi di nagtarayan na di epiko so panog ko natin ito yan ano na tinisang sangayan uno well siguro gabot tatanga basbasaan tayon ngamti kung kunak itay kat pamanaknak na ito yung epiko nga sakbay piti ay dagiti Espanyol at dan orekas kasano kat kultura tayo uno tradisyon tayo iti panagistorya uray no makita tayo maamiris tayo siyempre nastrikanan da iti kapampanutan dagiti Espanyol at nasagang tayo pada tayo manurat nakadakamat nga da iti lamang ni lamang kat kasla portion laeng da iti may isang nalawlawang istorya kaya tako na nagat ng lamang kat manipot iti sa bali a dimensyon nga kasla Kristo nga naipan lang dito lubong tayo nga itinagapon na lubong normal lang iti kada dagiti nabileg aparswa kasi iti kabileg di aso kin manok na kin kas kabileg na gasam ta kay anak na makapagsaon okay so kasi pala ang katintong bigat man yan tagina